Anu kes khamani kes oro sini je borok bumro phaye si nok joton phati thangba kya ni nok phathi kha nok phati kya khungni phati kya angka sengawni bagoi ko borok kungma kri samay yango sini paro phai bumro isi si nok phati kya bla angka seng mana ma khakya abni bagoi borok singno kes ru nono kes kha ani botongo ni dol khorse andol ang bai total 12 jona mana khayene kes ri kha mana khayoni borok kes ru UNGC ni bom phatrima bai kubangma lukurongni nok huk kakha school parani school kakha aboni yakulogo rabar bagan rok no stong bai kha aw khajare dakte buksong opate mongkha belbari amsoini parao kaisa parao UNGC ni bom phatrima bai kubangma lukurongni nok rok tei gandhi nok rok kakjak pakarok phate bai kha te bong parani school nostongkha kakha abon yaklo bo bagan rabar bagan bo nostongkha abo hai boni jungjalo tui borok saikna rikha te abo simbo ya dakte buksong abon selaipano joton selai wana jaknai kok ke je borok rokni nok huk rabar bagan nostongkha borokni mugui no tewsa haino hai kes phaio affair khlaijakha borokni mugui UNGC ni bukhaktui abo ke tini wo parani lukurok borokni jungjal tini wo manmani wngbo borokni nok huk kakmani bugui borok UNGC ni samungno muthang rikha aboni yakulo borokni mugui tewsa haini kes phlaikha khajan taite buksong nijini nok huk nostongkha te nijini kes affair khlaijakha belai kosto parani borok lukurok tabuk TTID ni bisingo khobjak para rok te TTID ni bisingo jara neta jara EM MDC te kubangma neta khlai tonai rok leader tonai rok tabu phainai phe ni borok bo belai bukha dukho nanglaijak parani lukurokni borok rok norok bo bidu naina di parani lukurok borokni jungjalno tuye borok tam saka phaidi chikon sa khlaioi chukule sekang video sungnai naleno Bordaga kamai tomoi sini nok khong phati thangba kya sal ka thak no bune roi labar bote ram thangba kya labar ninak thangba kya seng labar ba se sai tongba ne sini nok khong phati thangba kya school askal phati thangba kya seng tabuk sadai tao bum ruina phatio otodina ngormang je school utpoting mani 파티야 딱 저건 봄르카 안 파이누 파이야 파티자 오 완디 싫어 오 bomri da phathi 봄물이 파티오 agi kom hai da phathi jagya 아빠 하뇨 abo bomri da hai ke tere 이 아역 먹을 법 때려서 orang bono khana video wo parani borok ni jungjal no tui borok tam saikna rikha ঠিক আছে ang manikha UNGC ni samung borok ni borok khlai tongo phiaba tini wo borok samung khlai tani wo parani borok ni kubangma nokhuk uskulok nostong baikha abono tuyoi borok nayoi ekonoi je mani khoting mani abono borok nai ekoni chubasu rina nangmani phiaba ta busuk jora wo chubasu bo rijagya tei nabo nai phaya abo simboya ulta borok ni mungoi bong parani mungoi nijini nok nosto nokhuk baikha subaijaka kakha phiaba tisa borok ni mungoi tisa kes phalaikha kes khlaikha ferengkha abo hai botan tabo huitongo ang sanai manka obosi ঠিক আছে borok ni je samung khlaikha abai keri parani nogrok hugrok kakha phiaba borok nai phaioi abo borok chubachu khlai nangmani sanatha angke abo hai UNGC ro nijini area o hapagengke area ni borok parani borok no information go rina nangmani je chungnong parao oba khlainai phiaba borok ko information ya permission hayawoi tini borok habui khlaioi tongo abongke blackno chaya khlaio abon bogoi parani lukuroni jungjalo tuyoi tini bo ang phaimani ngo karon tamnike borok blackn kosto hoi tongka nokhuk joto kakjak rabar bagan bufang nostong baikha abon karibo tabuk borokni moi kes khlaijak abon bogoi ang sanam bujuman bono sin tipra sorok chung thansang goi ma bosanai abo hai gotona hoi tongmani chung thansa palpak se tong yangke chung tebo suklupjaknai sudo oro siming goya
chung nai nai ke chinti pra sorok chung nijini ha ni chung bukhuk bai sai dong phano chung kono ja kutta buklai ni chung kono ba aro kuri chinti pra sorok ni babi chung thansa kuri ke aboi khlai jak nai abon boi khajan takti buksong chini jara tipra salidar haika ba jara chini MLS minister rok tongnai rok norok apara thangki se chuba khe blakena hamnai borongni je jungjal borongni je nok kagmarok kisa naioi thangge aparni lukurok bo blakeno khasrangnai hinui tinio ang ani bidin bisingtui kobokmani haika ba kohermani ungu asrungnai tini o chini news jotno hambai